Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. 8 mars, Journée internationale des droits des femmes. Cette année, la célébration a lieu au plan mondial sous le thème « L'égalité aujourd'hui pour un avenir durable ». Au Burkina Faso, la journée est célébrée sous le thème « Défis sécuritaires et sanitaires. Quelle stratégie pour une meilleure protection des femmes ?» Dans son message, le ministère en charge du genre et de la famille a indiqué que ce thème invite à la solidarité de l'ensemble des Burkinabés face aux importantes conséquences de la double crise sanitaire et sécuritaire sur les populations en général et particulièrement sur les femmes. Rappelons qu'au Burkina Faso, cette célébration a lieu au moment où le ministère du genre et de la famille, autrefois rattaché au ministère en charge de la solidarité nationale, devient un ministère à part entière avec le gouvernement de transition. Le Premier ministre de la Transition, le docteur Albert Ouedraogo, s'est installé dans la soirée à la primature. La cérémonie de prise de fonction a été marquée par une séance de présentation et d'échange avec les travailleurs de la primature. Cela pour mieux faire connaissance avec ses plus proches collaborateurs. Après les différentes présentations des fonctionnaires de la primature, le nouveau locataire a rappelé la vision première du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration, MPSR, avant d'inviter les travailleurs à être des collaborateurs très exemplaires, assidus, qui prennent en charge les dossiers avec diligence et sérénité. Aucun dossier ne doit traîner dans nos bureaux, a-t-il laissé entendre. Tout près de chez nous, en Côte d'Ivoire, un nouvel immeuble s'est effondré dans la nuit du 6 au 7 mars à Abidjan. C'est un immeuble d'habitation de 4 étages qui abritait officiellement 18 ménages, mais comprenait 28 appartements. On dénombre 6 morts et une trentaine de blessés. Certains résidents parlent de personnes disparues et plusieurs dégâts matériels importants sont enregistrés. Selon les témoignages des sinistrés recueillis, la propriétaire du bâtiment avait été interpellée quant aux anomalies constatées sur les murs. Mais leur plainte était restée vaine. En outre, certaines sources affirment que l'immeuble avait été construit sans permis de construire. Les autorités ivoiriennes ont saisi la justice pour situer les responsabilités de ce drame. À titre de rappel, le 27 février dernier, un immeuble en construction de 7 étages s'était également effondré. Le drame avait fait 7 morts et une vingtaine de blessés graves. Un autre front s'ouvre en Ukraine dans la guerre russo-ukrainienne. Il s'agit du front judiciaire. L'Ukraine a saisi la Cour internationale de justice pour protester contre l'agression russe. Mais seule la partie ukrainienne s'est présentée hier matin au Palais de la Paix à La Haye, où siège cette cour de l'ONU chargée de régler les différends entre États. L'Ukraine accuse la Russie d'avoir abusé de la Convention pour la prévention et la répression du génocide pour justifier l'agression. L'opération militaire russe qui viserait à protéger les populations russophones du Donbass contre le génocide est fondée sur un mensonge selon Kiev. Ce Flash Info est terminé. Merci pour votre fidélité. À toutes les femmes, bonne fête du 8 mars. Au revoir. Rũndã yaa mars kiuug rasem a ne d pʋʋsã fãa ne taabo sẽn tɩ yɩɩda pagbã wakat me la woto tɩ dɩkd kɩba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne yã tɩ led sã n kell n zom kɩba ning sẽn be rũnã n dũni wã fãa pʋgẽ wã yaa mars kiuug rasem a ne la rũnã wotone mars kiuug me rasem a ne wotone yaa raarb sẽn yãk tɩ yaa dũni wã fãa pʋgẽ b gomd pagba yel-segd yelle. Burkina Faso kaane rõanda yʋʋmda koe-zug ning bãmb sẽn tikã a gomdame rũnã rũnã sẽn be yõ-koglg yel-gɩt ning sʋkã la laafɩ wã yel-gɩt ning sʋkã b sẽn na n maan to-to n tõoge n kogl pagba b tʋʋma la b vɩɩm pʋgẽ deel ministɛr la ninga sẽn geta zem t'a pagba ne rapa sʋkã bãmb sẽn na n yis koɛɛga yɩ wakate b sẽn kos nin-buiidã fãa tɩ ned fãa maan nin-bãan-zoeere ne a to bũmb zãnga pagba wɩ marsã yẽ Burkina Faso rõanda yʋʋmdã a zemsa tek paalle sẽn kẽ tɩ pĩndã zak na yɩ neerã ne pagba ministɛɛrã a ra bee zĩ-yɛnga la goos ne paal la sẽn lugr rasmã wotone wã welgame tɩ nin-bãan-zoeer ministɛɛrã yaa toore tɩ ministɛɛr la ninga sẽn na n ges pagg la rao sʋka yella yẽ me lebg toore yaa ministɛɛr kãngã la Salimata Nebie sẽn getã. Premier ministre paala bãng tĩiri tɩ bãmba ad b sẽn kell n zĩnd wotone, premier ministre ra tʋʋm zĩig wotone n na n kelle n sɩng b tʋʋma yɩ wakat wotone b sẽn kell n bool premier ministre ra tʋm-tʋʋmdbã wotone tɩ b na n sõs ne taaba. Dɩd premier ministre ra Dr Albert Ouedraogo, b sõsa ne premier ministre ra tʋm-tʋʋmdb wotone n wilg bãmb me sẽn tagsde tɩ b yã taaba n ges b sẽn na n gat taab nus to-to n tʋme bala tʋʋm wʋsg wotone gũudb lame. Dɩl b sẽn kõta vẽenem loogr poot ned fãa bãnga to sõmbo bãng tĩiri tɩ b wilgã bala tɩ bãmb sẽn data yaa tɩ bãngẽ tɩ MPSR sullã bãmb me waa ne b tʋlsem la b sẽn dat tẽngã zã to-to yaa woto tɩ bãmb kot b tʋmd n taasa gill tɩ b wa tɩ b gã taab nus n da welg la b ra bake n tʋme n yɩ togs n ta sõng rãmba la mak sõng rãmba la b na n yɩ neb sẽn na n yals b zutu naobi zutu n wa tʋʋmã wa sẽn segd to-to tɩ b sõng taaba n tʋme tɩ tʋʋmã tõoge n yɩ wa nin-buiidã me sẽn dobe n korẽ wã. B yeelame tɩ sebr baa ye pa tog n lak n dɩ n dagle tɩ nin-buiidã rõb n kor n ye tʋʋmã buud to-tor fãa tog n tʋmame nin-buiidã vɩɩm manegr yĩnga. Côte d'Ivoire soolem wã bãng tɩ beene ro-tõng b sẽn boond tɩ étage n bur n lʋɩ. A sẽn bur n lʋyame a yɩ sabaabo n wa ne sãango yɩ dimaasã yʋngõ n tar n debda zaam n tẽne wã beoogã vẽegr wotone. Dɩl wĩnigame tɩ kibara sẽn taa tẽngãan bãn dãmba la kibara leb n taa pãa-piirãmb soolmã pʋgẽ beene wã t'a tao la tʋʋlem pʋgẽ pãa-piirãmb waame n na n tʋm b tʋʋma lagsgã pʋgẽ ad b yãa neba neb wʋsg la paam n fãage b yãa neb me n tõog n fãage la mikame tɩ b paama sãn pʋgd bãmb dãmbã sõorã yɩɩda bãmb pistã. Dɩl sẽn kiiba mosã yella pʋgẽ wã wĩnigame tɩ yaa bãmb b yoobe bilgrã ro-toamã woto n boond tɩ étage ad yaa bũmb sẽn yaa lu-waas buud tɩ neb ra lagm n dɩk rot pʋgẽ beene n vʋɩ beene. Del zags nins sẽn paam b zu-loeesã taa zags 14 wotone la sẽn paam zu-loeesã étage zug beene wã. Dell b leb n wilgame tɩ sãangme kell n zĩnda wotone tɩ b leb n wilgdme tɩ neb nins sẽn be b zakã pʋga lagm n kõta kaset bala tɩ zaka wotone wã lalsã ra lagm n komsame tɩ bãmb maan kibare tɩ ta zaka soaada menga la a pa tol n maan bũmbu n na n manege hal yẽ wa tɩ tõke yella sẽn na n wa wotone wã. Kaset rãmb me kẽer wilgdame tɩ étage wotone wã yaa bũmb sẽn me menga tɩ sore b sẽn boond tɩ permis wã menga pa paam ye. Bũmb ning sẽn be yaa tɩ Côte d'Ivoire tẽngẽ wã wotone wã tẽngã tao dãmba bãmb wilgame tɩ yella bãmb dɩka lame n bas ne sari wã t'a tʋma tʋʋma la d sã n tõe n maan tẽegr me pa pipi la woto yel-kãngã buud sẽn tʋmd Côte d'Ivoire soolem wã tɩ février wã kiuga rasmã yopoe sẽn loogame ad étage n bur n lʋɩ wotone n yɩ sabaabo tɩ neb kell n maan kaalem bãmb dãmbã sõor yaa bãmb b yopoe sẽn pɔgl b sas-kãngã me sõora yɩɩda bãmb pisi. Ukraine tẽng kibare bãng tĩ tɩ zabr ninga Rusi sẽn pak neb wotone wã Ukraine dãmb wilgame tɩ bãmb kẽnga ne yella sari bʋ-kaood ro-kãsengẽ wã tɩ b sulg n gese n sõng bãmba yaa Pays-Bas. Dɩll bãmb sẽn kos wotone wã me bãng tĩiri tɩ yella sẽn wa n tʋ ta wotone sari buudbã tao tɩ b na n sulg n gesa b sẽn sulg la b roogã b mikame tɩ yaa Ukraine tẽngã yen ye bala n wa n na n leok b sẽn ningd b rãmb taala rat wilg tɩ Rusi bãmb pa tʋm neda b pa wa n na n leok zĩ-kãng ye. Dɩl Ukraine me b ningda Rusi taal wotone tɩ b tʋmda yel-kɛg buud toor-toore n namsd bãmb dũnã rũnã wotone. B yeelame tɩ b yagame tɩ bãmb wẽ bãmb neb wotone n paam mosã n na n tʋm sãng bãmb tẽngẽ wã tɩ rũnã rũnã yaa zu-loeese y tẽeg tɩ bãngẽ tɩ zabra Rusi sẽn pak ne Ukraine na a yaa bũmb sẽn yɩɩd rasem pɩ rũndã. Woto me yaa kiba koe sẽn da be no-sẽed pʋʋsi la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.